Ацы цагъды зӕрдӕагайгӕ зӕлты баззад ӕхсайӕм азты ӕрыгон фӕсивӕды уарзон артисткӕ Дзаттиаты Цицилияйы ном. Цицилияйӕн йӕ хъысмӕт, стӕй йӕ удыхъӕд цардмӕ цы ӕмбисонд уарзт равзӕрын кодта, уый тыххӕй абон нӕ равдыст. Цицилия афтӕ рӕсугъд уыд, ӕмӕ йӕм йӕ рӕзты цӕугӕйӕ фӕстӕмӕ ма фӕкӕсай, уымӕн уӕвӕн нӕ уыд. Йӕ цӕсгомӕй цыдис рухс, цыма йӕ дадзинты тугимӕ зылдысты хуры тынтӕ ӕмӕ уыдонӕй тӕмӕнтӕ калдта. Ӕрдз ын рӕдауӕй балӕвар кодта уӕларвон уынд ӕмӕ конд, рӕсугъд хъӕлӕс, артисты курдиат, хӕдӕфсармдзинад. Фӕлӕ йын уый хыгъд фӕцыбыр кодта йӕ царды бонтӕ. Фӕцард ӕрмӕст 17 ӕмӕ 20 азы. Цилӕйы ӕз рагӕй зыдтон, тынг рагӕй. Уымӕн ӕмӕ аивад адӕймаг куы уарза, уӕд алы хатт дӕр цыдӕртӕ фӕагуры, цыдӕртӕ хъуамӕ фена. Ӕмӕ раздӕр зарыди ансамблы хор иу рӕстӕджы. Стӕй уӕд райдыдта кусын театры. Бузныг Дзантиаты Игорӕн, ацы журнал аразын чи райдыдта, чи йыл бакуыста, йӕ цырмӕг чи бакӕса, уый цылӕй уынгӕ дӕр чи никуы фӕкодта, уый дӕр, стӕй йӕ чи федта ӕмӕ ма йӕ чи хъуыды кӕны, уыдонӕй стыр зӕрдиагӕй райсдзысты ӕмӕ сӕ сӕрӕй ныллӕг ӕркувдзысты. Йӕ цырмӕг чи сарӕзта, уыдон та уыдысты Зайӕ йӕ хо, йӕ кӕстӕр хо Цилӕйӕн, Игорь йӕхӕдӕг, Гӕздӕнты Булат, Хаситы Лёвӕ. Цилӕй раздӕр базыдтон, куыдӕй. Мӕ мбал, кӕй ма ахуыр кодтон иумӕ, йӕ бинонтӕ горӕты цардысты, фӕлӕ йӕ мады хо иунӕг уыди ӕмӕ чызджы ракуырдта, цӕмӕй-иу йемӕ цардаид, уым ӕмӕ уым ахуыр кодтаид. Сӕ сыхаг уатӕй, сӕ фарсмӕ цы уат уыди, уырдыгӕй уым цардис комбинаты сӕйраг инженер Бутаты Барис. Уӕды рӕстӕджы фӕндзай фӕндзӕм азы, фӕндзай цыппӕрӕм, фӕндзай фӕндзӕм азы. Ӕмӕ дын иу бон уыцы уатӕй куы рахизид рӕсугъд сылгоймаг, цӕстытӕ дзы атонын нӕ куымдтой. Уӕлдайдӕр ахӕм цӕстӕнгас ын уыди, ахӕм, ӕмӕ зӕрдӕ агайдта. Мӕ йӕ фӕрсын, зӕгъын, ай чи у, кӕцӕй ӕрбацыди, зӕгъгӕ, ме мбал Разитӕй фӕрсын, мадам, мӕ фыдыхо афтӕ зӕгъы, уый йӕ бинойнаг ссыди, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дисы бафтыдыстӕм ахӕм рӕсугъд сылгоймаг. Бонтӕ цыдысты, ӕгас-иу загътам, кӕрӕдзийӕн дӕ бон хорз-иу загътам, стӕй дын нӕм иу бон Барис кӕмдӕр командировкӕ уыди мӕ иунӕгӕй ӕнкъард кодта, никӕй зыдта, цы уыди, куыд уыди, ӕмӕ дын мӕм махмӕ куы рбадзурид Разитӕмӕ, рацӕут дам ма чай бацымӕм иумӕ, зӕгъгӕ. Мӕ мах ӕндӕр цы хъуыди. Сбадтыстӕм ӕмӕ ныхас кӕнын райдыдтам, ӕмӕ чи у, мӕ кӕцӕй у, мӕ куыд у, мӕ цы кусы. Мӕн ын ӕй радзырдта, консерваторийы куыд ахуыр кодта, куыд фесты, куыд ссыдысты. Адон та йӕ рӕстӕджы цардысты Хуссар Ирыстоны. Цхинвалы Хуссар Ирыстоны Центрон ӕххӕстгӕнӕг комитеты фыццаг сӕрдар, фыссӕг, зындгонд революционер Дзаттиаты Алыксандр ӕмӕ Хъуылаты Верӕ, фыссӕг Хъуылаты Созырыхъойы хо. Сӕ цард иумӕ сбастой нудӕсӕм ӕнусы дыууынӕм азты. Афӕдзы фӕстӕ сӕ фыццаг хъӕбул куы райгуырд, уӕд ын йӕ номывӕрӕг Дзаттиаты бинонтӕй чидӕр уыд, йӕ ном бӕлвырд нӕу. Буцӕн равзӕрста музыкӕ ӕмӕ аивады бардуаг Сыгъдӕг Цицилияйы ном. Дыууынӕм азты уый уыд фӕсарӕнты балцы ӕмӕ уым йӕ уд баззад зындгонд италиаг нывгӕнӕг Санти Рафаэлы ныв Сыгъдӕг Цицилияйы. Нывы Сыгъдӕг Цицилия музыканттыл аудӕг кӕсы арвмӕ ӕмӕ хъусы зӕдты зарынмӕ. Ӕрмӕстдӕр уый бон у хъусын уӕларвон музыкӕ. Цӕмӕй йӕ зыдта номӕвӕрӕг чызджы хъысмӕт дӕр аивадимӕ баст уыдзӕн, уый. Фӕстӕдӕр Алыксандр ӕмӕ Верӕйӕн райгуырд дыккаг чызг Зая. Бинонтӕ цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ ралыгъдысты Цхинвалӕй Дзӕуджыхъӕумӕ. Алыксандр куыста журнал «Мах дуджы» редакторӕй ӕмӕ тӕлмацгӕнӕгӕй дӕр. Ӕмӕ сыл иу хорздзинад ӕрцыд. Хотӕ Цицилия ӕмӕ Зайӕйӕн фӕзынд ӕфсымӕр Аслан. Царды фӕндагыл ӕрлӕууыдысты Алыксандр ӕмӕ Верӕйӕн сӕ цот рӕсугъдӕй, ӕмӕ уымӕй сӕ зӕрдӕ ради. Афтӕмӕй, афтӕмӕй ӕрцыд ӕвирхъау хабар. Фыд Алыксандр уӕды фӕлтӕры мингай минӕвӕрттау баци репресситы амӕттаг. Йӕ бинонтӕ та бавзӕрстой ӕнӕрай рӕстӕджы ӕппӕт зындзинӕдтӕ. Мад йӕ сывӕллӕттимӕ бӕргӕ ӕнхъӕлмӕ каст йӕ раздӕхынмӕ. Фыццаг рӕстӕг Алыксандр уыд ӕрвыст. Гулагӕй фыста бинонтӕм писмотӕ, тагъд уӕм зындзынӕн, зӕгъгӕ. Фондз азы рацыд, ӕмӕ уӕд Алыксандр ныффыста писмо Сталинмӕ. Уый та йын йӕ хъысмӕт бабар кодта Берийӕн. Хуссар Ирыстоны ӕххӕстгӕнӕг комитеты фыццаг сӕрдарӕй куы куыста Алыксандр, уӕд Берия та уыд Гуырдзыстоны, стӕй Фӕскавказы крайкомы хицау, ӕмӕ сӕм иу хатт карз ныхас рауад куысты фӕдыл. Ӕвӕццӕгӕн, уый йӕ зӕрдыл бадардта уыцы маргзӕрдӕ лӕг. Скъолайы фӕстӕ Цицилия сфӕнд кодта дарддӕр ахуыры фӕндагыл ацӕуын. 1940 азы райдианы композитор Кокойты Тӕтӕрхъаны архайдӕй Мӕскуыйы паддзахадон консерваторийы байгом ирон оперон студи. 40 азы Мӕскуыйы консерваторийы байгом кодтой студи, зарӕггӕнджыты студи. Кӕд ма йӕ исчи хъуыды кӕна Акъоты Ленӕ, диссаджы хъӕлӕсы уыди Циля, Калманты Земфира, бирӕ уыдысты Гацойты Шурик, уыдон иууылдӕр фесты Хаситы Алла. Хаситы Аллайӕн ма уый фӕстӕ операци дӕр скодтой ӕмӕ йӕ хъӕлӕс уымӕн фесӕфти, щитовидкӕ йын акодтой. Фӕлӕ иууылдӕр уыдысты тынг Эдзиты Нинӕ. Иууылдӕр уыдысты ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ уарзтой сӕ куыст. Еуцы хабӕрттӕ куыд ахуыр кодтой, уыдӕттӕ йедтӕ куыд диссаджы къорд уыдысты, афтӕ ахъуыдыгӕнгӕйӕ Калманты Земфирӕ, Тогойты Таисӕ, Надя Кокайты, Харебаты Сергей, стӕй уӕд Суанты Федя, бирӕ, бирӕ рӕсугъд Хаджумар Рабайты. Уырдӕм курдиатджын фӕсивӕдимӕ равзӕрстой ӕвддӕсаздзыд Дзаттиаты Цицилияйы дӕр. Зӕдӕнгӕс, гуырвидыц чызджы консерваторийы студенттӕй сусӕг-ӕргомӕй чи нӕ уарзта, ахӕм нӕ уыд, ӕвӕццӕгӕн. Адӕм ын йе рсухдзинад ӕмбисондӕн хастой, уый та дзы ӕфсӕрмы кодта. Сызгъӕрин талатӕ суадза, йӕ фарн цӕра, уӕздандзинад афтӕ бӕрзонд ӕвӕрд кӕмӕ уыд. Цицилия йӕ хъарутӕ иууылдӕр лӕвӕрдта ахуырӕн, цыд концерттӕм, иста фӕлтӕрддзинад ӕмӕ студи каст фӕцис сырх дипломимӕ. Хохаг рӕсугъды дардмӕ чи уарзта, йӕ фӕлмӕн цӕстӕнгас хуры тыны рӕвдыдау кӕмӕн уыд, уыдонӕй иу фидӕны номдзыд музыкант ӕмӕ дирижер, Советон Цӕдисы адӕмон артист, Ленины, Сталины ӕмӕ паддзахадон премиты лауреат Мстислав Ростропович. Уыцы азты лӕппу ахуыр кодта аспирантурӕйы. Хӕларӕй цард Цицилийы ӕмхӕрӕфырт Мӕскуыйы авиацион институты студент Гасситы Знауримӕ. Уый ныфсӕй-иу бацыд ӕфсӕрмдзӕстыг лӕппу консерваторийы ӕмдзӕрӕнмӕ. Ӕнӕкӕрон амонд ын уыд уарзон чызджы йӕ цӕсты кӕронӕй фенын дӕр. Фӕлӕ йӕ зӕрдӕ раргом кӕнын нӕ уӕндыд, цалынмӕ йын Знауыр минӕвар фӕцис, уӕдмӕ. Уӕвгӕ, Цецилияйы кӕстӕр хо Зая куыд дзырдта, афтӕмӕй Ростроповичы судзгӕ уарзт бынтон ӕнӕдзуапп нӕ уыд. Цецилия бузныг уыд лӕппуйы тыхджын ӕмӕ сыгъдӕг ӕнкъарӕнӕй, йӕ иузӕрдиондзинадӕй. О, фӕлӕ сӕ цард, сӕ амонд нӕ баиу. Цӕмӕн, уый ничиуал зӕгъдзӕн абон. Бирӕтӕ йӕ нӕ зондзысты, Мстислав Ростроповичы ныййарджытӕ фондз азы Дзӕуджыхъӕуы кӕй фӕцардысты, уый. Йӕ фыд Леопольд ӕрвыст уыд нӕ республикӕйы симфонион оркестрмӕ, музыканттӕн йӕ фӕлтӕрддзинадӕй фӕхай кӕнынмӕ. Чысыл Мстислав ам бацыд музыкалон скъоламӕ, тезгъо кодта нӕ горӕты уынгты, сӕйраг парчы. Цыбырдзырдӕй, Дзӕуджыхъӕуӕн ӕцӕгӕлон горӕт нӕ уыд, йӕ сывӕллоны бонтӕ ам арвыста. В марте 2005 года к нам в гости приехал Мстислав Ростропович. Конечно, это, знаете, из тех памятных, наверное, встреч, которые останутся навсегда в жизни и в твоей памяти, потому что это было незабываемо, это было просто какое-то неординарное событие, это был фейерверк вообще человека, который приехал, как мне показалось, на любимую землю. Вот, потому что у него было очень много хороших, добрых воспоминаний об Осетии. Он ходил по городу, они же здесь жили какое-то время, и был в нашем парке, встречался там с людьми, строители его узнали. Он был счастлив неимоверно, он говорил, они меня узнали, он был такой счастливый. Беседа проходила здесь в музее, и было очень интересно с ним общаться. Во-первых, он необычайно красивый внешний и внутренний человек. Он рассказывал о том, какие у него прекрасные друзья на Кавказе. Он вообще говорил о каких-то вещах простых, обыденных, и все это было очень увлекательно. Конечно, вспоминал он и свою любовь. Видимо, эта первая любовь осталась у него навсегда в жизни. Это Цицилия Джатиева. Цицилияйы моймӕ радтой ирон лӕппуйӕн. Райгуырд сын фырт Алан, фӕлӕ бинонты цард рӕстмӕ нӕ ацыд, рахицӕн сты. Консерватори иттӕг ӕнтыстджынӕй каст фӕцис, фӕндыд ӕй йӕ дӕсныйадыл кусын, фӕлӕ ахӕм фадат нӕ уыд. Дзӕуджыхъӕуы нӕма сырӕзт оперон театр. Цицилия зарын райдыдта филармонийы. Фӕстӕдӕр та лӕвӕрдта йӕхи сӕрмагонд концерттӕ. Артисткӕ цух нӕ уыд аивадуарзджыты табуйӕ. Ӕмбырдтӕ йыл кодтой, йӕ алы фӕзынд, алы ног зарӕг, ног дарӕс дӕр уыдысты сӕ ныхасы сӕйраг. Оперон сценӕйыл ын цы нӕ бантыст, уый арфӕгондӕй рауад драмон театры сценӕйыл. Артисткӕ ӕнтыстджынӕй ахъазыд Шекспиры ӕмӕ ирон драматургты пьесӕты. Чи йӕ федта, уыдоны зӕрдӕты баззадысты йе сконд фӕлгонцтӕ Дездемона, Корделия, Фатима. Иу спектакль, иннӕ спектакль ӕмӕ Брытъиаты Зариффӕ бавнӕлдта Хетӕгкаты Къостайы поэмӕмӕ Фатъимӕтмӕ гӕсгӕ арӕзт пьесӕ Козловӕй сарӕзта инсценировкӕтӕ йӕ рӕстӕджы уыцы пьесӕмӕ куы бавналиккой ирон ӕвзагмӕ тӕлмацгондӕй ӕмӕ дыууӕ героиняйы. Фатъимӕты хъазыдис Тменаты Ленӕ, стӕй Циля. Дыууӕйы дӕр хорз хъуыды кӕнын, дыууӕ исполнителы. Ӕмӕ уыцы спектакль диссаджы спектакль уыди. Циля уыдис зӕххон зӕд, рӕсугъд, уый ахӕм рӕсугъд уыдис, ахӕм рӕсугъд адӕймаг. Ӕмӕ йын иухатт афтӕ зӕгъын, уӕртӕ ӕфсымӕртӕ спектакль Морта комгӕроны куыстам. Ӕмӕ йын афтӕ зӕгъын, Цилӕ, зӕгъын, ай зӕгъын, цы хуызӕн дӕ, цы хӕргӕ зӕгъын, ӕппындӕр нӕ кӕныс, ӕппындӕр. Ӕмӕ, дам, аристократкӕ дӕн, аристократкӕ, джаттиат аристократкӕ. Дыууӕ актрисӕйы иу роли куы баиу вӕййынц, Уӕд уый дӕр йӕхӕдӕг скъола уыди уыдонмӕ кӕсын. Ленӕ театры бирӕ рольтӕ чи ахъазыдис, ахӕм адӕймаг уыди уӕды рӕстӕгмӕ. Мах та Земфирӕмӕ уыдыстӕм, Фатъимӕт-иу афон радзырдта, чызг, бӕгӕны рахӕсс Ибрагимӕн. Мӕ-иу нӕм еумӕ-иу ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, кӕд рацӕудзыстӕм. Къус-иу рахастам, мӕ-иу ӕй Фатъимӕтмӕ радтам, уый-иу ӕй радта Ибрагиммӕ уӕд. Мӕ-иу иу спектаклы Земфирӕ хъазыди, нӕ-иу схъазыдтӕн. Хъазыдтӕн, федта, рацу мӕ дыууӕ ныхасы зӕгъ ӕрмӕстдӕр, ӕндӕр ницы. Афтӕ. Ирон театры ахӕм сылгоймаг йӕ актрисӕ кӕй уыди ӕмӕ цӕуыл куыста, зӕгъӕм, ӕрыгонӕй, хӕрзӕрыгонӕй байдыдта кусын Уырыймӕгты Езетханы романмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыдис ӕлгъыст хӕдзар. Мӕ Йосран ӕрыгон чызджы хъазыдис. Мӕ дзыккутӕ-иу куы абыдта, мӕ йӕ уӕлӕдарӕс куы акодта, цӕмӕдӕр гӕсгӕ ирон къабайы бӕрзонддӕр зындис, фӕлӕ-иу цыбыр къабайы та мӕнӕ хӕрзӕрыгон сывӕллон, мӕнӕ чызг, сывӕллон чызг, зӕгъгӕ, афтӕ-иу уыди. Тӕбӕхсӕуты Балу йӕ цард-цӕрӕнбонты агуырдта йӕхицӕн Дездемонӕй. Ӕмӕ Дездемонӕй, кӕй зӕгъын хъӕуы, хъазыдис Икъаты Серафин дӕр, Тменаты Ленӕ. Нӕ йӕ зонын, зӕй нӕ федтон Серафины, фӕлӕ Ленӕйы хорз зонын, кодтон. Уындӕй дӕр, зӕрдӕйӕ дӕр тынг рӕсугъд адӕймаг уыдис. Ӕмӕ гъер уый фаг ныхӕстӕ, чи зоны ма йӕ йемӕ чи ахуыр кодта, уыдон ма ӕгас куы аиккой, уыдон бирӕ рӕсугъд ныхӕстӕ зӕгъиккой уый тыххӕй. Фӕлӕ сӕ ӕз йӕхицӕй фехъуыстон, стӕй афтӕ иумӕ нӕ куыстам ӕмӕ куыддӕр хорз цардыстӕм. 1905 фарӕстӕм азы режиссер Чеботарев фӕдзырдта ирон театрӕй цалдӕр актермӕ, уый иста аивадон киноныв «Сын Иристона». Уыцы актертимӕ уыд Дзаттиаты Цицилия дӕр. Мама, есть! Спи, сынок, спи. Скоро отец вернется с охоты, и я накормлю вас. Спи, спи. Здравствуй. Обогрейся с дороги, садись. Спасибо. Не беспокойся. Вот уж несколько дней ждем нашего кормильца и старшего сына. А их все нет и нет. Не встретил ли ты их пути? Уж не случилась ли с ними беда? Где отец? 1960 азы Мӕскуыйы уыд Цӕгат Ирыстоны культурӕйы декадӕ. Архайдта дзы ирон театр дӕр. Алы спектакльмӕ дӕр-иу дидинджытимӕ ӕрбацыд Мстислав Ростропович. Йӕ нысан Цицилияимӕ фембӕлын ӕмӕ разыйы дзуапп райсын. Ныр Ростроповичы ном хъуыстгонд у дунейы. Аивады фӕндагыл-иу уӕлахиз иннӕйы фӕстӕ конкурстӕ, премитӕ, кад ӕмӕ цыт. Фӕлӕ нӕ ӕрмынӕг цыты бӕрзӕндты дӕр йӕ рухс уарзт зӕрдӕйӕ нӕ хицӕн кодта уарзон чызг. Ӕмӕ мӕнӕ хъысмӕт аразӕг фембӕлд. Ныхас кодтой фысымуаты, хицӕнӕй фембӕлыныл не сразы ӕгъдауыл мард ирон чызг. Цицилияйы ӕвдисӕн уыд йӕ хӕлар Хаситы Лев, Ростроповичы ӕвдисӕн йӕ мад Никъалайы чызг Софья. Бауынаффӕ кодтой, Цицилия цӕуы Дзӕуджыхъӕумӕ, йӕ куыст уадзы ӕмӕ ӕрыздӕхдзӕн Мӕскуымӕ, цӕмӕй йӕ цард баиу кӕна Ростроповичимӕ. Сӕ фӕстаг фембӕлдмӕ Курскы вокзалмӕ Ростропович ӕрбацыд стыр дидинджыты стыр бастимӕ. Йӕ фӕстӕ зындгонд музыкант зынгӕ дӕр нӕ кодта. Цӕмӕй ӕнхъӕл уыд, амондджын лӕппу фӕстаг фембӕлд сын кӕй у, уый. Вагоны Цицилия скуыдта, йӕ цӕссыг калгӕ загъта Хаситы Левӕн: Нал ӕздӕхдзынӕн Мӕскуымӕ. Мӕ сывӕллонӕй мӕ фӕрсгӕ дӕр нӕ бакодтой. Уымӕй цалдӕр боны фӕстӕ театримӕ гастролты ацыд йӕ райгуырӕн горӕт Цхинвалмӕ. Уым йӕ дӕндаг срыст. Йӕ рӕсугъд мидбылхудт ын ма фехалон, зӕгъгӕ йын дохтыр хуыздӕрӕн йӕ дӕндаг не сласта, фӕлӕ цыдӕр хӕрам бахаста дӕндагмӕ, ӕмӕ Цицилия Дзӕуджыхъӕумӕ куы ӕрцыд, уӕд йӕ рус барӕсыд. Хёсы изӕр куы рбарынчын ис, уӕд уыдтӕн Баллатӕм ӕмӕ амӕн афтӕ мын зӕгъы, уаты дзаумӕттӕ балхӕдта цыдӕртӕ, скъапп цыдӕр ӕмӕ, дам, ма мӕм фен. Мӕ афтӕ кодта, да-да-да-да, сӕфын, сӕфын, сӕфын. Йӕ мын ӕнгузы варенье мын мӕнӕ, дам, мын Чъребайы радтой ӕмӕ мын ӕнӕ фӕхынцта мӕ ӕнгузы варенье. Фӕлӕ афтӕ кодта, хӕллӕх, хӕллӕх, сӕфын, сӕфын. Ӕмӕ Хёсы изӕр уалынмӕ дын райсом аластой йӕ сепсис. Ӕвӕццӕгӕн, зӕрдӕзонаг у. Йӕ хойы дӕндаг рысты хабармӕ Налцыккӕй схӕццӕ Зая. Цицилия йӕхӕдӕг дӕр фӕтарст, фӕлӕ йӕ дохтыр ӕрсабыр кодта, дӕндаджы рӕсыд мӕлӕтдзаг низ нӕу, загъта. Дзӕгъӕлы уыд йӕ ныфсы ныхас. Цалдӕр боны фӕстӕ ӕрыгон сылгоймаг цардӕй ахицӕн. Дзаттиаты Цицилиямӕ нӕ уыд сгуыхт кӕнӕ адӕмон артисткӕйы нӕмттӕ, фӕлӕ йын сӕ радта адӕмы стыр уарзондзинад. Йӕ ныгӕнӕн бон дзыллӕйы базмӕлын нӕ уыд. Хур йӕ рӕсугъддзинадмӕ кӕмӕн хӕлӕг кодта, уыцы Цицилия цыд саумӕрмӕ. Мелоди куы равзӕрдис Калманты Земфирӕмӕ, как посвящение, уый ном дзы ары, Циляйы ном. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕз та йӕ Циляйы куыд зыдтон, куыд адӕймаг, уымӕ гӕсгӕ йӕ хъуыды, йӕ сюжет уымӕ гӕсгӕ кодтон. Цӕмӕй Циляйы хуызӕн рауайа, Херцилӕ цы адӕймаг уыди, цы фӕлмӕн уыдис, ӕмӕ мӕ фӕндыдис уый скӕн, стӕй куыд азыдис, уый. Бузныг, Земфирӕ, кӕми мӕрдтон сызгъӕрин талатӕ суадзӕд. Земфирӕн дӕр куы ницы сарӕзтаид, заргӕ дӕр куы нӕ кодтаид, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр уый куы ныууагътаид, уӕддӕр абоны онг Земфирӕйы ном дӕр, Мацилӕйы ном дӕр Хуыцауы фӕндӕй, ӕвӕццӕгӕн, баззадысты Ирыстонӕн ном хӕссынӕн. Женщины, которые были очень дружны, и дружбу они свою сохранили, начиная с учения из Московской консерватории, где обе учились, жили в общежитии в одной комнате и были очень привязаны друг к другу. И в то же время они были совершенно разные. Внешне, по классу голоса, как артистки были разные. Но что же все-таки их объединяло? Оказывается, объединяла их доброта, чистота, беззащитность и, естественно, большая любовь к искусству и к своей родине Осетии. С радиокомитета, я помню, тогда прислали ее, и мы на, значит, магнитофоне поставили диск, и он погрузился полностью, ушел куда-то от нас далеко. И песня уже окончилась, и он еще какое-то время находился, знаете, в таком каком-то состоянии. Воспоминания, наверное, нахлынули на него. Мы подарили, конечно, ему этот диск. Мстислав Ростропович хъысмӕты сӕфӕн куыд ныффӕрӕзта, уый ничи зоны. Сусӕгдзинадӕй баззад йӕ хорз зӕрдӕйы. Фӕлӕ йӕ царды фӕстаг бонмӕ ирон сгуыхт рӕсугъд, йӕ зынаргъдӕр мысинаг кӕй уыд, уый гуырысхойаг нӕу. 1974 азы ӕд бинонтӕ Советон Цӕдисӕй йӕ куы арвыстой, уӕд ацӕуыны размӕ ссыд Дзӕуджыхъӕумӕ, уӕлмӕрды ссардта йӕ уарзоны ӕнусон бынат. Цицилияйы ингӕныл дзӕвгар рӕстӕг нӕ баруад номдзыд музыканты уарзтӕвдисӕн. Дидинджыты стыр быд. Уый фӕстаг цыд нӕ уыд Ростроповичӕн. 2005 азы мартъийы дӕр та 18 ӕмӕ ӕртиссӕдзаздзыд музыкант цалдӕр бонӕмгъуыдмӕ ссыд Ирыстонмӕ. Фембӕлд Беслӕны фыдбӕллӕхы амӕттӕгты бинонтимӕ, инвалид сывӕллӕттимӕ, бакодта сын ӕхцайы ӕххуыс. Наверное, это и любовь, и дружеские, да, воспоминания о юности всколыхнули его душу. Он был необычайно тронут тем, что он приехал сюда, и эти воспоминания, конечно, для нас очень бесценны. А потом приехала родственница Цицилии, Зарина Джатиева, и вместе с ней и еще кое-кто сопровождающих, они поехали на кладбище. И как в первый раз, когда Лев Хасиев рассказывал эту историю с огромным букетом цветов, точно так же он и сейчас купил большой букет цветов и поехал туда к ней. У нас есть в музее фотография, и когда он уходил, я ему показала фотографию Цицилии Джатиевой. Вы знаете, он так удивился и долго-долго смотрел на нее, а потом говорит, я первый раз вижу ее с косами. И потом, когда он уже уходил, видимо, он знал уже о своей болезни, и он сказал такую фразу: вы знаете, я скоро уйду туда, но я знаю, что там наверху меня будет ждать моя Цилечка. Дыууӕ азы фӕстӕ Мстислав Ростропович амард. Ӕмӕ цы бӕрӕг у, чи зоны, ӕцӕг фембӕлд ӕмӕ ӕнусмӕ баиу йӕ уды хай Цицилияимӕ. Дзӕнӕты бадӕнт дыууӕйӕ дӕр. Сӕ рухс уарзта ӕрдхӕрӕнӕн баззад зӕххыл.